Mina oma ajal tulin Eestisse ja mina tean, et millest tuleb alustada. Alustada tuleb kõigepealt sellest, hakata keelt õppima. Kui ma hakkasin õppima, siis mul oli probleem, et esiteks ei ole kellega rääkida. Kuna siin on keelekohvik selline, kus on vaja nii eesti kui vene kui inglise keele oskus, siis ma arvasin, et ma saan sellega hakkama ja ma tulin hea meelega selle pärast, et ma arvan, et eesti keelt säilitada on väga oluline. Ja meie keelekohvik on ideaalne koht, kus saab kohvi juua, kus ei ole kuri õpetajad, kes parandab, kus ei ole vaja teha eksamit, kus saab eksida ja siis siin parandatakse. Ja siin võõrkeelse raamatukogu juures on inimesed, kelle emakeel ei ole mitte ainult vene keel, vaid kelle emakeel on ka hispaania keel, inglise keel, portugali keel. Kui ma alustasin oma osakonnas oma keelekohvikuga, eesti keelekohvikuga, siis praegu iga raamatukogu, meie harukogu, pakub sama teenus, eesti keelekohvik. Mida rohkem kõigepealt me suudame populariseerida oma emakeelt eesti keelt ja mida me rohkem me suudame ise õppida võõrkeeli, seda rikkamat me oleme.